Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Sa dino man a lugar ti ayan nyo ita, sapay kuma taadda kayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag ditoy programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapo kanipagayam tayo nga Paulo. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsuratak takayat kumanmet adenggen ti pannakaidrama toy padas ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga ro ti agsalaysay, idi kalkalpas laeng ti kasarmi kani Olivia. San agapo tayong kalaysamon ti anak kaw, kat inaklon kan amanugang. Paulo, ha? Anya ti kayat yu asawan tatang? Manipod ita. Ited mo amin abirok mo kanyak. Anya? Tatang, kasano ngay matandag iti masapul may nga agasawa? No ited ko amin kada kayo ti masapulak. San abali Tadito'y kayo mo't balay may nga agnanaag. Iso nga rumbeng na laeng, nga siyak ti pangitidam iti amin amat gedam. Naawatam kade, Paulo. Iso ang arod, no iso ti kunayo tatang. Umunakan amangan lakay, nakaluto akon. Maudi kami ton amangan kadananang kantatang. Ni, apa nagsanaay ka? Ada ka di parikot? Kasano, kat imparo pa man ni tatang mo kanyak. Adi na kahit amanugang na. Uri agasawa tan. Unay mata ni tatang. Kansaan lang nga dayta bakit? Kinunana pa nga iso kano ti pangtadak iti amin amat gadak. Anya? Ay, bayam. Kasaritak to ni tatang may papan iti dayta. Saanan bakit? Amangan no kunan nan tumanan anagipulungakan ka. Ano santa na? Makinana itakit nga rod kadakwada. Adaak ditan lakay. Ngam saan matan maiparbang no pati ti matgadam kat pakibiyangan na. Kasano pa yan dagiti kasapulan ta? Ay, Olivia, di na kuman ka sarsarita. Tamangan numatibab ka. Anya kayo matan tatang? Asawa ko ni Paulo. Nagkasar kamin. Nga maging gayta, di yu pa'y lamaawat kas manugang yu. Kanapay nga apat itimat gadan na katalaan nyo. Tumal na ka man na, Olivia. Rumbang na lang. Ngalaak. So tibayad iti panangasawa na kan ka. Nawatam? Saan kumamot akas taa, tatang? Amo madya kaya dahi ta, Paulo. Ipilin mo madlatanik. Tinakya asawa kan ka na. Ano ko mga iti? Masagbayang iti dahi ta, Paulo. Pweh! Tatang, huston. Di yu kumamot pagsawan iti kasta ti asawak. Agdal na ka na ka na. Lumal na ka na. Di mo pakibiyangan dir aramidag iti asawam. No di mo kayat nga uray si kakin. Guraak. Tatang!
marumbang na laang mat nga itad na amin kinitatang yung timatgadan na. Agyaman kayo pa'y kidi ata imanugot kami nga dito kayo balay nga agnaal kalpasan ti kalay sayaw. Nanang, amuyo mo't abasit laang ti matmatgadan ni Paulo kas jeepney driver. Kasanulaangan nga dagiti masapsapul mi. No alaan yung mo't amin amatgadan na. Ibagam, tamang birok pa iti dadung mga pagtrabahuan na. Iti kasta, ad-adaw timatgadan na. Kan ada igatang yaw kadag iti masapsapul yaw. Malaksid iti itid na kada kami kinitatang yaw. Nanang, Sinaam ni Paulo, no kaya mo nasaya at kami king ka, Olivia. Adto iti pamasahik barok. Paulo, Ah, ha, ni, da kayo matgayam, Nana Vicky. ay sos, anya launa yun ayat ti pampanunutam barok. Nakaad-adayuma ti nakaiturungan ti imatang mo. Oh, adto iti pamasahik. Kaslang maawat ako no apay anagsun na ay ka iti nakaununag barok. Ti kadi nakaikamangam ti makagapo. Wen nga rod, Nana. Nagrigatan ay tinay kamkamang laang. Kagura daklaunay dagiti dadakkel ti asawak. Nalabos mo't ngagpaiso ti panagsasaudakin ka, Paulo barok. Angam agan anos kalattaa. Patsyak adumtang tumatlaang ti aldaw nga maawat da ka akas manugang da. Basta agsingsingpet ka. Ipakitam nga saan ang nagbidot ti anak da iti panangpili na kin ka barok. Nana Vicky. Bilibakin ka barok. Gaputa di mo idatutupan. No daddo malaang amanugang aket. Amangan no pinasubsuban dan ti katugangam alalaki iti kasjay nga ugali na. Nasaya at magtasimang putkan, Paulo. Kaslay nururay dak atatang. Alala, irwar mo amin na napasadam ita. Taited mo kaniyak. Ha? Kwa tatang. Basit lang tinapasadak ita. Basit ngamin ti pasahero. Di nagmanlukwan si ka, Paulo. Sakpay lang ti ulbudam. Katnutsinda ita. Amok nga ado tinagudong. Ado tinapan nagpalingke. Ado ngagpaiso tatang. Ang amuyo mat nga ado kami mat ngagpaspasada. Iso nga talaga abasit tinatgadak tatang. Awanen ti ado pay asao, Paulo. Basit man kendakkel tinatgadam. Basta mangted ka. Iyagmukit din. Tamapanak gumatang iti arak nga inuman. Mabituin ako, Olivia. Nakaluto ka ka din. wan nanang. Ala, ayaban yun ni tatang. Tamapan kumot ayaban ni Paulo. Tagigiddan tayon amangan. Saan mo nga yaban ni Paulo, Olivia? Maududin to namangan. Diyak kaya nakasango iti lamisaan. Ha? Ngam, tatang. Uwan ba't kami, Olivia? Nanang. Sapay napigsamangan ti asawam. Amangan no ibusen na ti masida. Ala, magantayon. Ibusen tay kit di amin amakan. Tama kaamon tumetan nga agbirok iti kanin na. Unay matentikas tapamayan nyo iti asawak, nanang. Tatang. Kas iti kunak, Olivia. No kayat mo nga nasaya at kamiking ka. Sinaam ni Paulo. Naggana saan abiyag, Paulo. Ah, ha? Nanang, Mayat mo, ti iladam di taing dayon. Apay adi ka agpasada ita. amkwa nanang. Kuding ti jeep nga iman manihok. Inton bigat tumanan, sakto agpasada. Ammo, Paulo. No talaga na sa lukag ka ataaw. Agbirok ka pa'y iti daduma at trabaho. Tapno no kastang awan biyahem.
Adalat taramidam. Ha? Nan, ikanak mangki di iti limagasaw, tamapanak makitong Talaw ka sutmat langan tinabati nanang. Inted ko gamin kin ni Olivia itay, tinaduma. Para limlimagasod lang nga daw dawatak, di mo pa'y maitid mo. Un gayam, bayadam tumatan ti bil ti kurinte, kandanaw, sakbay amadanon ti Judith da. Wananang, syakton ti makamaw. Kasta tapno adamit sirbem, ana ikamkamang. Olivia, di matkin sinas katapusan ti sweldom? Wen tatang, apay ka di. Ay kat ikanak iti sweldom. Anya, ni, sigud mo tadi kay dumawdawat iti swildok tatang. Kan may sa, alalaan nyo amin amat gadan ni Paulo. Ita, alaan nyo pa'y pati swildok. Kasano kami lang nga gasawa no kasta teraramidan nyo. Kaputasan ka daw dawatan, di kamitan mangiranot. Pagrebengam dayta kada kami kininanang mo, Olivia. Isungaytan mo mat kada kami ti sweldom. Tatang, No kumatasaan ka anak ki asawa iti dayjay nga Paulo. Nasaya at kami kan ka. Awan serserbi mi anang padakkel kan nang paadal kan ka. Tanak ki asawa ka matlaang iti pada mamirmiraot. ay ayatek ni Paulo tatang. Nasingput at tao ti asawak. Adula amin taayat-ayat. Singpet. Babiyag na kangaruday ta nga ayat ken singpet. Oh, singpet kita ba? Day iso. Pwe! Kabailan nakabyagan ni Paulo. No saan yung alalaan dagiti matmatgadan na tatang. Makitam, maiturad nakpayan asong batan iti kasta. Pudnumat saan ka di tatang? Adda kumamat urnong min. No di alalaan ti sweldo ti asawak. Kalpasan na, mapanyo lang igat-gatang iti arak. Ha? Paulo Barok, singir ko man ti utang mo. Ha? Anya nga utang ko, nana? Jakmut imut utang kada kayo Anya? Katno ko namot ni katugangam asikatimang bayad kadagiti arak. Sigarilyo kan pulutan nga inpalistana. Anya? Unay matan ni tatang? Nagan mo ti inpalistana ditoy Barok. Sapay dakkelan ti nakalista. Manungay amin, nana. Nasurok may saribo amin, Barok. Anya? Bayadam ka din? Ay saan, nana? Jak bayadan. Ni katugangak ti singiram. Ta iso ti nakautang. Hoy! Sika Paulo! Apayade mo binayadan ti utang ko kan ni Vicky. Kwa tatang, da kayo matin mutang. Saan asyak? Iso nga jak binayadan. Kan may sa. Awan pagbayad ko tatang. Ited ko anay ko, tatang. Apay nga dumanog kayo ngay. Daytoy ay nakabayaran no. Agsinaan kayo kin Olivia nga anak ko. Uston tatang, di yu kumamat aramidin ti kasta. Mapana mabayaran ti utang ko. Ano? Saan? Uwan tatang, mapan ko bayadan ayn. Nasayat what? Ano? Saan? Umaraw ka dito'y balay ko. Apay nga min atinungpal mo ni tatang Paulo. Ay na, nagdakkelan agad at dayta sa nga ribo nga imbayad mo iti utang na. Olivia, bakit? Amumat nga jak kayat tirire. No jak mapanbayadan. Pag sinaan data kano ni tatang. Kan papanawan na kano dito'y balayaw. Aglablabusin ni tatang. Kasanuta pa ita na makaurnong. No kastamot teraramidan da. Saan na may parbang ti kasta?
No manugot ka ba kay agawid talaangan iti probinsya me? Nasaysaya at ijay. Tawan unay ti paggastusan. Ken ipasigurado ken ka nasaya at ti pamilya ken kakabagyak. Lakay, San abale? Tao may tantulat ta sarsarong karandanan ng kantatang. Awan nasaya at apagbanagan ta. No agnanayon ti panagtali na idta dito'y balayyo. How? Di ka kamkamalay amang ipanaw iti anak bay, Paulo. Ha? Nanang, No kayat mau, si kalaang ti pumanaw. Saan mo nga ikuyog ni Olivia? Nawatam? Nanang, pasensya kayon. Ngam sumurutak ni Paulo. Nalabos una yung tararamidan nyo iti asawak. Saan na may parbang tikasta, nanang? Anya? Ay, saan na mabalin, Olivia? Saan anatang kanti ulaw? No di mo kayat apati sikak, gurahan mi kinitatang mau. Manipod nagasawa kami ni Paulo. Ginuradak matan. Isungawan nga rodan ti rason. Tap nagtali na agdak pay laang dito balay. saan kayong agdanag nanang? Jak baybayan ni Olivia. Hoy Paolo, talaga ka di apagpungpung to tanak ha? Ne, apay ka di tatang? Apay tarupam! Nay ko tatang, apay ngagkabil kayo ngay. Si kalaeng ti pumanaw, ta saan da ka akasapulan? Di mo iraman ti kakay sunang anak mi. Salbag kakit di. Tatang, ulitak Paolo, si kalaeng ti pumanaw, nauatam? Nasaysaya at madlaang no pumanaw kan. Tay pasawak iti sabali ni Olivia. Jay adamat pa kay ranudan. Saan akas ken kangawan serserbena? Pwe! Unay matan ti kasto nga aramidan ti pamilyakan ka, lakay. Pasensyakan bakit? Uray si kang anak da. Kat kagurgura da kan. Gapo kanya. Di kag sauwi ti kasta, Paulo. Ammom no kasano ti panagayat ko kan ka. Iso anak ikalay sa akan ka. Olivia, Nasakit lang tinakamdakan ka. Tatinubngar ko ti pagayatan da. Ti kayat da ngamin. Diyay baknang ti pakiasawaak iti kabangi-banga ili. Tapno mayaon ko kano iday tirikat. Olivia! Umay ka man Kagtangam! Tulungan na kami! Ha? Ninanang di dya! umay ka bakit? Tama pantakitaan no anya ti mapaspasamak kadananang. Nanang, na-stroke ni tatang. Kat kagudwa ti bagi na tinapiktaran. Di na may garaw ti kanigid nga imakan saka na. Anya? Sigon iti doktor na. Adda posibilidad nang agsubli iti kasasaad na. Basta lakit di agpaterapi ni tatang. Imbaglaangan tanay taray tayo adagos dito hospital. Tano saan? Amangan kit dino dakas matan tinapasamak kan kwa na. Agyaman tayo iti Diyos. Ta sana grabe tinapasamak kan ni tatang, nanang. Kasano pa yan day tao eh. Awan amok apagalak iti pagbayad tayo dito ospital kan maigatang iti agas na. Di yun panunutan day tananang. Da kamin kin ni Olivia ti makaammo iti amin. Wan, nanang. Pudno ti imbaga ni Paulo. Una yan anak ko. Itilikudan ti panagpaspasakit mi kada kayo. Kat sinadaan kayo lata tumulong kada kami. Nanang. Pakawanan da kami kuma iti amayo anak ko. Da kayo wala ang gayam ti makatulong kada kami. Awan ti rumbang nga ikiddawan nyo iti pamakawan nanang. Di kay madanagan. Ta saan kami anang imula iti sakit tinakam kada kayo. Ayat ken kapya ti agtalinaed. Tapno naragsak tayo asa nga pamilya, nanang. Wan, Paulo Baraw. Nakasaysaya at kagayam at tao. Nagasat kami. Kaputa inikan da kami ti Diyos.
iti nasingpait a manugang. Manipod idi Miss F, nasaya aton ti panakilangan dagiti dadakkel ni Olivia kanya. Siyak ti mangbagbagkat ken mangitultulod iti katugangak a lalaki no kasjay nga mapan agpa-therapy. Ket ita adda metten dua nga anak mi iti asawa. Kaasi ti Dios inot metten nga agsubsubli iti sigod ni tatang. Di naman maigaraw unay ti kanigid nga ima ken sakana ngem dakkelen ti nagbaliwan na. Makapagna ken makapanganan daytoy nga uray saan min asubsubuan. Nagbalin nga rod a naragsak ti pamilya mi ket saan mi metten nga intuloy pay tinagawid ijay lugar mi. Pasaray mapan kami laengan agpasyar sa kamin tumatlaang agawid iti ayan dagiti dadakkel ni Olivia. Ditoy ko nga roden agibusan toy surat ko ket agyaman unay iti ingkapan ng Yornos para iti pannakaidrama na. To'y pagayam mo, Paulo. Ken ka pagayam, Paulo. Dayawak ti di mo panang tutop kadagiti na ikamangam. No daddo malaang siguro, jaklaam mon asawan. Kat pakaragsakak unay, gaputan na Yornos matlaang ti pamilya a binukal mo. Kunada nga rod, nga uray anyapay tinagbasulan ti pada tayo ataw, rumbang nalaeng apakawanan. Gaputamang tadmat dayto iti ragsak, kapya, ken talinaay iti panagbiag iti maysa ken maysa. Ti Diyos tupay mamakawan, datayon tulakit din nga pinarswan na laeng. Alakastan pagayam Paulo, ket pagyamanak unay, tiing ka pa ng ibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.